Kapitan Enteng! Siak sa met ti pagtutungtongan da Mare Tuyang dita kaarrubak a Tersena, Mare. Apay a naibagam ti kasta, Mare? Kasano, kumita-kitada ditoy ayanko. Na, kasla wen sa. Ania man ngata ti ibagbagana ditan? Saanta nga ammo, Mare. Ngem, amangan no sika wenno siak ti is-istoriaenna. Panagkunak, siak. Kasano ngay no siak? Kasano ngay no duata? Wen ania? Ay, kusilapanta man, Mare. Ania't makunam? Makitana ngata ti panangkusilapta kenkuana. Ket padasenta, a. Sige man, Mare. Aggiddanta a mangkusilap kenkuana. Sige, Mare. Maysa, dua, kusilap! Sige. Pabayagenta a kusilapan, Mare. Sige. Pababaen ken pangatuenta a kusilapan. Na. Na. Nangngegmo ti panagkatawana? Nagpigsa metten. Wen ngarud, dina inkankano ti panangkusilapta kenkuana. Ni, nagkatawa manen. Madin sa, Mare. Talagan sa a kayatna ti gulo. Ay, kalma laeng, Mare. Kalma. Addanto met la aldaw dayta. Antay, is-istoriaennaka met ni Nana Tuyang idiay bangir a Tersena? Ay, kunakon ket. Ania ti is-istoriaenna kaniak? Naimutka kano a kumarena? Naimut? Kasano koma a naimutak kenkuana? Ket ikkak met tunggal umay ditoy balay. Sika kano ti kaimutan a kumarena. Na, unayen ti kasta. Sumaruno kano a naimut ni Kagawad Kuanang. Duakami nga is-istoriaenna. Wen, antay. Ay, adu pay dagiti imbagbagana, a. Nalipatakon dagiti dadduma. Gumatangak man iti bagas, Kagawad. Mabiit laeng. Sakbay a lakuanka iti bagas, ibagam man pay kaniak no ania dagiti nangngegmo nga inis-istoria ni Mari Tuyang dita kaarrubak a Tersena. Nakitak ket a madamakayo nga agmermerienda ken ni Kuarog idi kalman. Adu a, Kagawad. Ibagamon a. Kunana, nabaakanka gapu ta napilika unay. Na, kitaem man dayta. Pati love life ko pakibibianganna. Kaykayatna nga is-istoriaan. Ken sika kano a kumarena ti kaiimutan. Na! Kasano a nagbalinak nga imut? Adu pay a dagiti inis-istoriana. Ngem nalipatakon diay dadduma. Ay, ania met daydiay a kumarekon? Dayta ket ti diak kayat nga ugalina. Aw, kitaem, Badong. Ha? Naggrocery-kan sa metten, Tuyang? Nangalaam ngay ti kuartam? Masdaawka, ta piso laeng ti kuartak a pimmanaw itay. Ngem kitaem met a dagitoy nagatangko. Ay, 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 na, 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 na. Nag-hold up-kan sa metten. Nag-hold up a sasawem? Nangalaam ngay dagita? Inutangko. Nagadam! Asino ti nagpautang kenka? Diay kaarruba ni Mari Kuanang a Tersena. Diay baro a Tersena? Wen, napanko man binulbulataw. Namati met kadagiti inis-istoriak. Idi kuan pinautangannakon a dagus. Winan-two-three-m siguro manen, a. Kasano met ngamin? Nagimut nga agpautang ni Mari Kuanang. Isu nga immakanakon a, idiay kaarrubana a Tersena. Saankayo met nga umabuso nga umutang dita baro a Tersena, a. Ne, diakto pay napnapan iti baro a Tersena nga ibagbagam. Diay kaarruba a Tersena ni Kagawad Kuanang. Ad-adu nga amang ti lakona ngem ni Kagawad. Isu nga adu ti gumatgatang ken umut-utang. Pudno, maysa ditan ni Mari Tuyang a kanayon a mapan idiay a tersena. Damagko, ket saan kano a mapmapan gumatgatang dita. Na, ania ngay ti ar-aramidenna idiay? Makiis-istorya ken umutang. Ay, di la mabain. Kabarbaro a tersena, mapanna ut-utangan. Isu ngarud nga ibagbagak kenka, saanka nga agab-abusaw. Ay, mabainak man la a mapan umutang idiay. Ay, kunam a ni Mari Tuyang, ta napuskol ti panagruprupa daydiay. Ken talaga nga awan bainna. Dimo tultuladen. Kababain. Papananyo, Nana Tuyang? Dita man baro a tersena. Ha? Dimo kayat idiay tersena ni Kagawad Kuanang? Diak kayat. Nakaim-imot. Ha? Imot ni Kagawad Kuanang? Saan la nga imot. Nakaim-imot. Ay, saan met iti panagkunak. Idi napanak met immutang ket pinautangannak man. Oho, pilpilienna ngarud ti papautanganna. Isu a diak kayat ti ugalina. Isu nga uray idanonmo kenkuana, Kuarog, naimot daydiay a kumare. Badong! Addaak manen! Na, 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 na. Dua manen a supot dayta napunno nga awitmo, a. Kompleto, Badong. Adda kape, asukar, tinapay, ken aminen. Kinumpleto manen iti naminsan nga aldaw. Ita, kompleto manen. Gayyemko ngaruden ti akinkukua iti baro a tersena. Ginayyemmo, a, tapno makautangka. Ket adda la amin ditan, a. Dimo met sobsobraan, a. Apay ket ta saan, e? Kababain ngarud. Ay, naaginsisingpetak pay laeng ita, ta adda kasapulak. Ngem no maibuston ti lakona nga utangek, ay, umakarak manen idiay sabali a tersena. Naa! Naglukokan! Ay, madi ti kasta nga ugali. Ay, na, Badong, kasta talaga! Nagadu ti ut-utangen ni Nana Tuyang dita baro a tersena, Angkel. Kasta aya. Kanayon a mapan umutang. Diyo tultuladen. Ta no saan a makabayad, delikado. Ay, talaga met a saan nga agbaybayad ni Nana Tuyang. Dina am-ammo daydiay a pagut-utanganna. Apay, Angkel? Narungsot daydiay. Psst! Psst! Umayka man ditoy. Apay, Nana? Umayka, ta adda ibagak. Ania ti ibagam? Siripem man no adda pay lako ni Juanita. Nay. Awanen, Nana. Naibusen ti lakona. Kitaem man no adda pay lakona a kape ken asukar. Naibus ngaruden. Dayta met koma ti innak gatangen, ngem naibus kanon. Naibusen? Nagbiiten a naibus ti lakona. Oh, apay a masdaawka? Ket no utangka met ngamin nga utang? Naa, apay a siak ti pabasolem ngay? Wen a, ta agkarasublika nga umutang. Ay na, adu ti umut-utang, ta nasingpet ni Juanita. Saan a kas iti dayta kumarek a Kuanang a naimot. Ket, inka ngaruden umutang a? Kunam met nga awanen ti mautang. Awanen a talaga. Naibusen ti lakona. Kuarog, itulodnak man idiay ili. Wen a, kagawad. Innak man gumulpi iti lakok. Uy, talaga nga adu ti gatangem a. Wen a, amangan no mamintalloka nga agsublay nga agibunag iti kargak. Basta arkilaennak, awan problema. Wen a, dayta la gayam. Mapanakon idiay barangay hall, Dungngo. Adda kano agur-uray kaniak idiay. Asino? Ti kano akinkukua iti kabarbaro a tersena. Ni Juanita. Ne, ania ngata ti aramidenna idiay barangay hall, ta sika pay ti birokenna? Wen ngarud. Siak kano ti kayatna a kasarita. Inka ngaruden, ta narigat no aguray iti mabayag. Kababain met. Sika ni Juanita nga akinkukua idiay baro a tersena? Wen, Kapitan. Da, ay dinak kusilapan ta awan basolko kenka. Ammoyo met a dayoak ditoy a barangay, Kapitan. Isu met. Umayak laeng met agnegosio ditoy barangayyo. Ta damagko a napintas ditoy lugaryo. Pudno. No asino man ti nangibaga kenka iti dayta, saan nga agul-ulbod. Ngem apay ngay ngarud? Saan met gayam nga ammo dagiti kabarangayam ti agbayad iti utangda? Adda saan a nagbayad iti utangda? Wen, ket dayta ti ireklamok kenka, Kapitan. Asino? Ta isuratko ti naganna, ta siak a mismo ti mangsingir. Number 1 nga isuratyo dita, ket Tuyang ti naganna. Ti asawa ti kumparek ni Pare Badong? Wen, Kapitan, nagadu ti utangna. Isu ti kaaduan iti utang. Ala, ta kasaritak. Kumariyon sa kano? Wen, ngem no madi ti aramidna, diak ayunan. Naibusen ti kape ken asukar ta, Tuyang. Pati bagas ken soy, naibusen. Awanen ti pagutangak. Ket diay ngay pagut-utangam? Awan met lakonan. Dayta ket ngamin, naibusen ti lakona, ngem sika, saanka pay a nakabayad. Kasano no umaynak a singiren? Isu ngarud a nasken nga aglemmengak. Ania? Ay, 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 ay. Ay, pakpakawan. Ay, diak la maaramid dayta. Ilemmengnak laeng met no umaynak singiren ditoy balay ni Juanita. Naa. Pare Badong! Ay, ay, mala. Ha, ni Pare Enteng dayta agay-ayam. Ay, aglemmengka. Saan, ah? Apay koma nga aglemmengak? Ket ni Kapitan met dayta. Apay, pare! Ay, adda ibagak. Wen, pare, mabiit laeng. Adda ditan ni Mari Tuyang? Adda, pare. Ipagarupna no ni Juanita ti umay. Isu nga aglemmeng kano. Apay nga aglemmeng? Umay kano ngarud agsingir. Ket awan met pagbayadna. Kasta? Wen, pare. Nalaing met daytoy tuyangko, pare. Kinapudnona, siak ti umay agsingir para ken ni Juanita. Ania? Isu nga ibagam ken ni Tuyang ta rummuar ta agsaritakami. Ay, Tuyang! Aglemmengkan! Ay, este, umayka ditoy! Umayakon! Urayakon! Agasem dayta a kadakkel ti utangmo ken ni Juanita. Kaano met a bayadan? Planom pay gayam nga ilemmengan? Saan met, Kapitan. Ay, madi ti kasta. Dayo laeng ni Juanita ditoy barangaytayo. Ania ngay ti maibagana no kasta ti aramidem? Dika agbayad. Mababainak ngaruden, Kapitan, ta sika pay ti umay agsingir. No mabainka, di agbayadka ngaruden, a. Mabalin. Nauna! Agbayadkan! Kapilitan a nagbayad ni Nana Tuyang, ta ni Uncle ti nagsingir. Kasapulan nga agbayad, a. Apay ngamin nga umutang no saan a makabayad? Isu a kinasarita ni Uncle ko ni Nana Juanita, a saanen a pautangan pay. Ay, ket mayat, a. Ay, nagrigat a singiren ni Nana Tuyang. Dayta ket ti rason no apay a diak pinautangan idi. Ti nagidakesna met, isu nga imbagana nga imutka. Ay. Agnakem met siguro ni Mari Tuyang. Singirek pay koma met ngem maasianak met. Sapay koma ta agnakemen daydiay a Mari Tuyang. Saan koman a basta-basta umutang no awan met pagbayadna. Binagbagaakon. Sapay koma ta agbalbaliw. Mari Banang! Na. Ne. Mari! Ania ngata ti umayna ibaga? Apay, Mari! Umayak man dumawat iti buggoong. Na, padawatak pay kadi iti buggoong? Idinto ta inis-istoriana nga imutak a kumarina. Padawatamon, a. Damagem pay laeng met. Ay, saanen. Pinirpirdiannak met. Ay na, ikkamon, Dungngo. Dika kadi agimulmula iti sakit ti nakem iti padam a tao, ta madi dayta. Gimna. Ala, innak ngarud ikkan iti buggoong. Ay na, Mari Kuanang, diak koma kayat nga ikkan iti buggoong ni Mari Tuyang, ta dinaddadaelnak idi. Saan aya? Wen a, Mari, agpadata. Ngem, imbaga met ngamin ni Enteng nga ikkak kano. Isu nga inikkakon a. Ket kasta unay ti ragsakna a pimmanaw. No siak la maysa, no makitak laeng daydiay a Tuyang, diak la ammo a sawenen. Isunsa met dayta sumungad? Ay, wen. Ay na, nagpuskol ti rupana nga umay pay la agpakita ditoy. Umayak man umutang, Mari Kuanang. Nangngegmo, sumungsungad pay laeng, utangen ti ibagbagana. Wen ngarud. Ay na, didak kadin kusilapan, mga kumare. Kasano a saandaka a kusilapan? Intsistsismisnakami. Sa ita, ditoyka met la gayam nga umay umutang. Adda aya met imbagak nga umutangak? Ket, kasta met ti nangngegmi. Ti kunak, umayak agbayad iti utang. Kasdiay met gayam ti imbagana, Mari Kuanang. Ala, iruarmo ngaruden ti listaanna tapno agbayaden. Mabiit laeng ngarud. Umayak agbayad tapno makautangakto manen. Saan kadi a nagmayat, kukumare? Ti utang nasken a bayadan, ken awan chinnismisan tapno maliklikan ti saan a pagkikinnaawatan. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng.